أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويجب في حقه تعالى الكلام، وهو صفة قديمة قائمة بذاته تعالى، ليست بحرف ولا صوت، وهي منزهة عن التقدم والتأخر وعن الإعراب والبناء وعن السقوط النفسي بأن لا يسر سر يسر، بأن لا يسر في نفسه تعالى الكلام مع قدرة عليه، ومنزهة عن الآفة الباطنية بأن لا يقدر على ذلك كما في حال الخرس والطفولية وعن جميع صفات الكلام الحوادث، وهي صفة واحدة لا تتعدد فيها، ولكن له أقسام اعتباري، لكن له أقسام اعتبارية. فمن حيث تعلقه بطلب فعل الصلاة مثل أمر، ومن حيث تعلقه بطلب ترك الزنا مثل نهي، إلخ. Dan wajib pada haknya Allah Ta'ala oleh kalam. Ya. وهو, dan bermula dianya kalam, itu satu sifat yang qadim, lagi yang berdiri ianya sifat dengan zatnya Allah Ta'ala. ليس بحرف, yang tiada ianya sifat itu dengan huruf dan tiada bersuara. Ha, nyang keu lagèe nyan, nyang geukheun dengan kalam Allah. Ijih huruf hana, suara hana. Inoe keuh hayeue kalam Allah. Kalam Allah bisa memperpaham sesuatu makna dengan tiada huruf dan tiada suara. Maka meunyoe meunan, وهي, dan bermula dianya kalam Allah itu yang dibersihkan akannya kalam Allah daripada terdahulu dan tertakhir. Hana nyang awai dan hana nyang dudoe. Kon lagèe tanyoe. Ha, tanyoe teungoh tapeugah haba, eunteuk na bahasa nyang awai teubiet, na bahasa nyang teulat teubiet. Dan suci, disucikan daripada i'rab dan bina. Hana keu mubtada, hana keu khabar. Kenapa kon? Nyang nama jih i'rab nyoe jih keunan ubah-ubah. Ha, na ubah-ubah. Kalam Allah Ta'ala jih hana ubah-ubah. Dan i'rab ngon bina nyoe jih, yaitu sifat bak barang baru, bak kalam baru. ومنزهة, dan disucikan akannya sifat daripada diam, diam yang bangsa nafsi. Ha, diam nafsi. Kiban makna diam nafsi? Dengan bahwa tersimpan pada diri Allah Ta'ala oleh kalam, bersama sanggup di ateuehnya meukalam. Artinya, bak Allah Ta'ala na kalam, tetapi hana sanggup geumeukalam. Nyan geukheun diam nyang bangsa nafsi. Ya. Jadi, meunan pih hana cit. Jadi, kiban cit Allah Ta'ala na kalam bak zat Allah dan na geumeukalam lé Allah Ta'ala ngon kalam nyan. Ya. منزهة, dan itu yang dibersihkan akannya kalam daripada penyakit yang batin, penyakit yang hana deuh. Kiban surah, dengan bahwa tidak sanggup ianya Allah di ateueh demikian meukalam. Ha. Jadi hana sanggob geumeukalam. Jadi bak Allah na kalam, tapi hana sanggob geumeukalam. Itu peutanda bak kalam Allah nyan na saboh peunyakét nyang hana taeu lé tanyoe. Sebagaimana barang yang ada ia pada keadaan ureuëng bisu. Kon, nyoe keubisuan. Kharsun beda ngon akhras. Akhras ureuëng. Keubisuan. Berarti keubisuan nyan saboh peunyakét nyang iduek bak kalam, yang sehingga hana sanggob untuk diaplikasikan kalam itu. Hana sanggob untuk dipakai kalam nyan. Wa tufuliyah, dan kekanak-kanakan. Ha, pada keadaan kekanak-kanakan, aneuk miet. Bak aneuk miet mantong na saboh peunyakét bak meututoe, sehingga hana mampu dimeututoe. Ha? Wa an jami'i sifatil kalamil hawadits. Dan bermula dianya kalam Allah itu yang dibersihkan daripada sekalian sifat-sifat kalam-kalam yang baharu. Nyan, muphom kan? Jadi taseumeubeuet nyang mangat nyang keu watée ka didik nyoe tabeuet. Nyang ka mangat taseumeubeuet. Ôn tapeumakna tiga boh ju mudah ada ha trép. Wa huwa sifatun wahidah. Bermula dianya kalam itu sifat yang satu. Cit sifat, cit saboh sifat. La ta'adduda fiha. Hana jeuneh bileueng-bileueng padanya sifat. Man, nyang laén kiban, peue lagée nyan cit? Hana cit. Man peue cit peureulée peugah nyan? Peureulée peugah nyan keu tautiah, keu jeumbatan untuk peugah ukeue nyan. Akan tetapi, nah, sabit baginya kalam itu beberapa pembahagian yang bangsa iktibar. Nah, nyan masalah jih. Maka enteuk meutakheun teuk jih, na amar, na nahi, na nyoe, na jih. Nyan peue keuneuk peugah le-le kalam? Kon. Nyan mandum nyan bahagian-bahagian kalam. Nyang geuboh nan deungon nan-nan berbeda-beda karena berbeda-beda cara kalon, cara iktibar. Kan? Jadi pembahagian-pembahagian yang bangsa iktibar. Artinya, yang terbagi jih banyak-banyak pembahagian karena ketergantungan bak iktibar jih.